Teman-teman, ini ada tim. Jar tayang. Tebak-tebak, guys. Tim apa ini, guys? Yo, kalem. Tambah. Tim Mabes Terbang. Tim Mabes Terbang, teman-teman. Punya apa? Punya apa? Mabes Terbang, kejar tayang. Kejar tayang apa Mabes Terbang? Bâh, dâ' remma ghi' buru hadir, bân. La marè ocol dâteng, bân. Bâh. Buh, bul-gubul. Dimma yâ, Col, dah? Din siapa? Din siapa? Hah? Iyâ. Coba ghi' padâ share, Pak. Bilâ co-ngoco? Abis la ko' bâri' la jhâ' anu la, ta' kennèng ganggu mon Sabto. Nyassa ta' andi' binè. Ko' molaè koltong dinna'. Aduh. Halo, Bos. Halo, Bos. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk channel Doniasa. Salam satu bulu berpikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.